Da·al bagan ong·a aroba. Baita packet-rang ong·engjok? Packet 100 ong·jokmo. Damde baitarang ong·a? An·chingde 60, 65, aroba selsel achade 70, 70 ong·a. Tiri daman apsan ong·jokmo. Oh, ya. Kesnatkode daman komiajokna nikna, den·e galemna guerarakosa da·ode bagan daktokengjok ianoba. An·ching Garo Hills-o an·ching A·chikrangni bagan bari dakna gisik nangbatgipa aro olam biterangoni mingsa mongsonggipa ia cashew nut ong·a. Indiba an·ching iako nama damo palna man·ja. Maina gipin jatrang an·tangtangni namnika gitan, an·tangtangni namnika damosan ra·aia. Uni gimin an·ching government side-ni gita mosong, Meghalaya sorkarini gita aro Garo Hills Autonomous District Council-ni gita minimum support price-o ia damrangko fix ka·e on·genchim ong·ode an·ching nama damode pale cha·na man·gen. Indiba da·ororo an·ching iako agre dam rake palja, KG-o da·o dipet 60, badiaba jolango 70 ba 65 dakerangsan ra·aia. Basakobade iani quality-ni kriba mikka agre wadapdapjangjokode 40-rangonaba tang·onaia. Indiba first malkode 60, 70 dakerang pala. Indiba haida an·chingni Meghalaya sorkarini ba Garo Hills Autonomous District Council-ni minimum support price-rango ia damko name fix ka·genchim ong·ode, je gita ong·genchim ong·oba ia je dakgipa quality ong·genchim ong·chim, je dakgipa quality ong·genchim an·chingko name pale sim·e cha·nade man·genchim. Indiba da·o dipete mamung dake damrang fix ka·a dongjani gimin gipin jatrang an·tangtang namnika damo iako cashew nut-ko ra·aia. Dolonge cha·naba nama, bitchi jetemna dona ong·ode wine tarinaba namaigen, wine tari, indiba an·ching iarangkode ramram dake ra·aia aro galba galaia. Cha·ba cha·ja. Bitchil kusan an·chingde kuliona palaigen. Cha·oba sia bilongen. Indiba iako an·chingo factory-rang donggenchim ong·ode ini bitchikoba an·ching juice-ba tarina man·gen, wine-ba tarina man·gen. Aro ini bitchilkoba an·ching dam nama, an·tangtangni namnikao bree cha·na man·gen. Indiba gipin state-chi ra·angemna ra·bapiljokode, factory-ni tarimna ra·bajokode, an·ching bilongen dam rike brena nanga. Na·simang Tura supermarket-rangniko sandie nibo iko packet-o baitaba adha kg ong·gijarangkon dakpile baitaba 100-rang brena nanga. Indiba an·ching unikode iako KG-o 40, 50, 60, cha·an man·a neng·a, palna man·a neng·a ikode. Igimin dam name name an·chingode ra·anggen. Indiba ra·bapiljokode an·chingona tarie ra·bajokode dam bilongen dakemna bree cha·na nanga. Unigimin ia bilongen gamde gamchata, unigimin an·chingo factory-rang dongna nanggen, skanggipa. Ini bitchikoba tarina an·ching wine-ba, juice-ba, jeba tarina man·gen. Achalrangba taria dongkuja dipete cashew nut-kode. Achalang tarina man·gen. Aro ini bitchikoba an·ching an·tangtangni namnikao cha·na man·gen. Indiba da·o dipete mamung an·chingo maba dongjanigimin, factory habi jabi dongjanigimin, gipin jatrangba dam name name ra·aia. Bilongen siaiba jat jat donga cashew nut-de. Gitchak donga, gipok donga. Gite rimit. Sia bilongen. Botol sipe dona ong·ode, maiba botol, beer botol, habi jabi bitchi botol sipe dona ong·ode, salgni salgittam jamode botol bretaigen. Unigimin bilba raka bilongen, bilba bilaka haida ikurung ong·ode mandiba de bilaken. Bilongen gas donga. Unigimin botolrangba bretaia, plastic ong·ode gangpugen. Au. And first mal. Ka agre wabe pikanjokode nike gismaijok, inode ikode dam nom·e ra·ejok kesinkoba. Iano jakrarangde dongengkua. Ikon first mal ine agana. Ikode dam rakkale ra·a. Indiba mitamde mikka wajapimna gisim gisim dakangjok, ikode dam komi ra·a. Ina do·dipet an·chingo iko damrang Meghalaya sorkarini gita minimum support price-rangko fix ka·janigimin Garo Hills Autonomous District Council-ba iarangko nirokemna fix ka·janigimin, minimum support price-ko fix ka·janigimin, dam gipin jatrang dam dokchipemna ra·aia. Aro ikoba isiko bisongchina ra·angode iko den·kurake nigen, rong 10-oniko rong 5, rong 10 gimikko den·kurak ong·ode, namgija chi pakma ong·ode iko dam nom·e ra·gen. Indiba namgipa, iko den·kurake nio nambarara pakma ong·ode dam namkale ra·gen, giraka. Bisongchina ra·jokode. Aro iko gipin state-ona ra·ena factory tarimna, packet ka·emna an·chingona ra·baode, Garo Hills-ona ra·ba ong·ode, dam rake rakena brena nanga, adha gijong gijakon bateba ritchasrang brena nanga. An·ching an·tangtangni gamkon dam rake rakena bre taina nanga. Indiba factory an·ching donggenchim ong·ode, an·ching namnika damon palnaba man·gen, aro an·tangtangni namnika gitan breba cha·na man·gen. Indiba gipinchi ra·angjokode, an·chingonikode dam nom·e nom·e ra·angaigen. 40, 50, 100-san ong·na neng·a. Aro sorkarini gita aro Garo Hills Autonomous District Council-ni gita minimum support price-ko fix ka·genchim ong·ode, namkala damoba pale cha·na man·gen. Dore nibaibojok, cashew nut-rang an·tangtangni namnika dam, namkala damo palna man·jani a·sel cashew nut-rangko den·aengjok, ba aro unbaksana cashew nut-ba nangjawa, nanggijan pakmagen. Ian a·sel cashew nut-ko den·emna dode guerangkosa gimikan ge·tokaengjok. Haida badiaba somoirangode cashew nut-kon nikna neng·enok. Unode chonchongipa bi·sarangba gital chasongrango bi·sarangba maiko cashew nut mingase mo ine ma·a-pao sing·aenok. Unode maiko aganchaken cashew nut-ni photo-rang dongode, photo-rangko mesokani ong·aenok. Cashew nut bipangrangode nikna neng·enok ambonode dode. Gimikkon den·emna guerarakosa ge·tokaengjok. Iarang cashew nut nangjani a·sel. Aro unbaksana nama damoba palna man·ja cashew nut-koba. Ibo. To agre mikka wajatapangjokode nosto ong·aia. Odi nap joljol MB. Tesel kalama achu. Baita packetrang man·engjok. Baita packetrang man·engjok. Bagande dal·de, gue bagan pilangjok.